Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтересоу, илахҿыху, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ҳазку адырраҭара. Ақәыԥшра студиа Time! Имҩаԥагоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Аҵарауаа есымша ирымоуп аимак-аиҿак, ауаатәыҩса адунеи ҳақәзаара иахьыҵуа. Уи аҩыза аинформациа Сариеи сареи ҳалаԥш ақәшәеит ахәыҷтәы енциклопедиа аҟны. Шаҟа ирацәоузеи уа иану ажәабжьқәа! Шәазхәыц, аҭоурых мацара иазку зқьызҵаара рҭак ҳаԥшаар ҳалшоит. Уа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рылагьы убысҵәҟьа аҭакқәа ануп. Сара исгәаԥхаз рацәоуп. Ишәҭахума ҳалацәажәоит аҵәа адунеи иқәижьҭеи шаҟа аамҭа ҵуа? Абнаҵәа ауаҩы адунеи данықәла нахыс илаԥш иҵашәаз шәыруп. Зегь реиҳа ижәытәу ҳәа ирыԥшааз аҵәа зынӡа изцаӡоуп. 15 миллиметра ауп иахьыҟоу. Адгьыл иагәыҵаҵәахны иаман. Иахьырыԥшаазгьы Германтәыла ақалақь Хельброн ауп, аргыларатә усурақәа анымҩаԥыргоз. Иахьа аӡәгьы ишьақәырӷәӷәаны изҳәаӡом, абнаҵәа акәымкәа, абаҳчаҵәа раԥхьа еиҭасҳаз дарбану? Аха даара саргәырӷьеит, аҵәаҵла Кавказ иеиуоуп ҳәа иахьыԥхьаӡо. Жәытә аахыс аҵәаҵла ашәырқәа зегьы ирыԥхьагылоуп. Амифқәа, алакәқәа, алегендақәа рыҟны аҵәа аӡбахә акырџьара иаҳԥылоит. Ажәытә бырзенқәеи аурымқәеи рзы аҵәа аԥшӡара анцәа рҭыԥҳа илызкын. Иахьа аҵәа ахкқәа акыр ирацәоуп. Сара санду илҳәо саҳахьеит аԥсуа ҵәажәла шыҟоу. Иҟоуп аӡынҵәақәа, аҵәагәаҩақәа. Ирацәоуп ахкқәа. Ҳара ҳдырраҭара асиужет азлырхиеит ҳкорреспондент Нариа Саманԥҳа. Уи даҳзалацәажәоит даара аинтерес зҵоу, шәара акыр ишәгәаԥхаша атема. Ажәа бымоуп, Нариа. О, абзиара шәымаз, аҩызцәа! Шәара бзиа ижәбома аниме? Сара даара сазҿлымҳауп. Нас шәааи ҳалацәажәап аиапонтә культурахь иаҵанакуа аниме. Адунеи аҟны атәылақәа зегьы иаԥырҵо амультфильмқәа зызку ахәыҷқәа роуп. Сиашами? Аиапон жәлар ранимеқәа ақәыԥшцәеи адуцәеи рзы иҭырхуеит. Урҭ ирныԥшуеит ҷыдарак аперсонажқәа анҭырхуа иақәнаго афон анеиҿыркаауеи. Ифильмқәаны ма исериалқәаны иҟарҵоит. Еиуеиԥшым аепохақәа, ажанрқәа, астильқәа аадырԥшуеит. Аниме асиужетқәа хыҵхырҭас ирымоуп бжеиҳан манга, аиапонтә комиксқәа, ранобэ-ановеллақәа мамзаргьы акомпиутертә хәмаррақәа. Мраҭашәаратәи атәылақәа рыҟны аниме ҷыдала иалкааны иҭырҵаауеит аҵарауаа, акультурологцәа, асоциологцәа, антропологцәа Эри Идзава, Скотт Маклауд. Сара хаҭала иалыскаауеит Атака титанов зхыбаҳәарақәоу ржәылара, Магическая битва, анашанатә еибашьра, Форма голоса, абжьы ҭырҟьара, Тетрадь смерти, аԥсра абӷьыц, абас зегь раҵкыс зхыбаҳәарақәоу ржәылара сгәы иабеит. Уи Атака титанов ауп. Я обращаюсь ко всем потомкам Имир. Меня зовут Эрен Йегер. Силой гиганта-прародителя я обращаюсь ко всем потомкам Имир. Стены потеряли прочность, и покоившиеся в них гиганты пробудились. Моя цель — защитить людей острова Парадис, где я родился и вырос. Но весь мир стремится истребить население острова Парадис, и ненависть, взращиваемая долгие годы, не ограничится только этим островом. Она не угаснет, пока все потомки Имир не будут уничтожены. Я против. Гиганты стен пройдут по всем семьям за пределами острова и будут топтать врагов, пока не сотрут все живое с лица земли. Хаџьима Исаиама ииҩызгьы иҭихыз аиллиустрациақәагьы наигӡеит иапонтәи постапокалиптикатә манга ала. Ахҭыс мҩаԥысуеит ихыҭҳәаау дунеик аҟны Европа угәалазыршәо. Хҭӡык зкәыршаз дгьыл ҵакырак аҟны рҽыԥхьаркит ауаа ахыхьчаразы. Зхыбаҳәарақәоу ирымфарҵаз, џьарак рҽеидыркылеит. Ари ашәҟәы манга ауп. Ишаԥхьо жәдыруама ари ашәҟәы? Аҵыхәтәахьала иалагоит. Хәыҷгьы-дугьы аниме иамыхәаԥшыц, ишәабжьызгоит шәахәаԥшырц. Издыруада, шәаргьы ишәгәаԥхар сара сеиԥш. Нариа Саманԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Ҳара ҳдырраҭара иазҿлымҳау, аус ҳацузарц зҭаху рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Гәыԥҩык ҳҩызцәа рҽеидкыланы анҵамҭа еиқәдыршәеит. Нас шәааи, ҳарзыӡырҩып ҳҩызцәа. Зегьы иаҳдыруеит ҳазну адгьыл абжеиҳара ӡыла ишыхҭҟьо. 70% зегь ӡуп. Убасҵәҟьа 70% ауаҩы ичеиџьгьы ӡыла ишьақәгылоуп. Аӡы ауаҩы зда ԥсыхәа имам ауп. Иӡышо аӡы имжәыр ҿажәкуеит. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа аӡы ыжәлатәуп, аха ишақәнагоу. Шьыжьхьа, шьыбжьхьа, уахьхьа, афара аамҭа ааирц 20 минуҭ шагу, хымԥада, аӡы ыжәлатәуп. Ус анакәымха, акрыфа ашьҭахь, сааҭк анцалак, аӡыжәра ҟалоит. Иаамҭамкәа иужәыз аӡы иумыхәакәа уԥырхагахар алшоит. Ҳара ҳазқәынхо ҳдунеи аӡы рацәа шықәугьы, аӡыртә 3% заҵәык роуп иҟоу, егьырҭ зегьы иҵаау ӡуп, уи ажәра ҟалаӡом. Сҩызцәа, шәара ижәдыруама еиҳа ирацәаны аӡы ахьеизо? Сара излеилыскааз ала аӡы рацәа зҭоу аокеанқәа роуп. Урҭ хәба ыҟоуп, иҟоуп амшынқәа. Урҭ 53 иреиҳауп. Амшынқәа хымԥада иҵаауп. Амшын аҵахь иҟоуп хкы рацәала аԥсыӡ ԥшӡақәа, ахаҳә ссирқәа, аҵиаақәеи амыдахьчақәеи рыла. Аӡыцқьа, аӡыхьоуп ауаҩы деиқәзырхо. Ҳара ауаа ҳзы Аҳауа анаҩс зегьы ирызкуп аӡыцқьа. Ҳцәеижь иазхаша аӡы ҳзымжәыр, агәамбзиара ҳазцәырҵыр алшоит. Ҳшыҩ ибзианы аус ауарц, ҳцәа аԥшӡара арцәымӡырц, ҳшьа, ҳда ибзианы аус ауарц. Иҵегь излаҳахәозеи аӡы? Аӡы иаҳфо ҳхаҳарц иацхраауеит, иарӡыҭуеит ихырҳаго авитаминқәа, аминералқәа. Ашьа иалаларц имҩақәнаҵоит, лассы клеткақәа ханартәаарц. Ацәеижь иалнаҵоит ихырҳагам, ауаҩы дызмырӷьацо алементқәа. Ауаҩы ижәуа аӡоуп ишьеи ихши еилаҭәо, иԥшра зырбзиоу. Аӡы акәзаап ауаҩы иуа аԥхарра ҳаракцәамхарц ма илакәцәамхарц иахылаԥшуа. Аӡы даара ихәарҭоуп агәи агәаҵәеи, арыԥҳаи аҷаҷеи русеицуразы. Ашьақәыӷәӷәара арҽеиразы акыр аус ауеит аӡы. Амедицина иашьагәыҭоу Гиппократ иажәақәа рыла, ҳара иаҳжәуа ҳаиԥшуп. Аӡы ацқьара ацклаԥшра ус хадоуп. О, уара аӡы, уара иумаӡам агьама ҷыда, уԥшшәыдоуп, уфҩыдоуп. Ажәала уқәцәажәара уадаҩуп. Иаҳхамышҭлароуп аӡы аҿаԥхьа зегьы ауал шҳаду. Адунеи аҟны имаҷуп аӡыршәтә, убри азы ҷыдала еиҷаҳалатәуп. Иахьа 2 миллиардҩык ӡышоит аӡыдаразы. Аԥсны аӡқәа зегьы цқьоуп, аӡиасқәа зегьы ашьха рышьаҭа ыҵырхуеит. Аԥсуаа аӡы ҷыдала ихӡыӡаауеит, ацқьара иацклаԥшуеит. Аӡыршьҭрақәа дрыцқьоит лассы-лассы. Ус ҟаҳҵалароуп ҳаргьы. Аӡы, уара ҳгәы урԥсаҳәоит, амч ҳалоуҵоит. Аӡы, уара адунеи уамалуп. Зда ҳхәарҭам аԥсҭазааразы. Аӡы, уара уакәҵәҟьоуп аԥсҭазаара. Иханеижьааит! Иалсыз Занҭариаԥҳа! Анна Кәаӷәаниаԥҳа! Кәарҭаа Софиа! Плиаԥҳа Валериа! Агрԥҳа Зариа! Ельдар Дамиров! Ҷыдала! Ақәыԥшра! Астудиа! Таим азы! Аӡыжәра хадоуп, Сариа, игәныбкылама? Сара игәныскылеит, уаргьы иухоумыршҭын. Ацәыкәбар иазкуп анаҩстәи ҳашәа. Иналыгӡоит Анастасиа Занҭариаԥҳа. Амра шынкаԥхаз абар, иацырцырит ацәыкәбар, амахә снасыр иақәаҵар, иалшоит амахә иахьыкәар. Оо, ацәыкәбар, ацәыкәбар, исҭахын еиҭах узбар. Оо, ацәыкәбар, ацәыкәбар, исҭахын еиҭах узбар. Са сеигәырӷьо ацәыкәбар, исҭахын ишыҟоу инхар, аха иӡит ахабар, иқәнарбаз аԥаҭакар. Оо, ацәыкәбар, ацәыкәбар, исҭахын еиҭах узбар. Оо, ацәыкәбар, ацәыкәбар, исҭахын еиҭах узбар. Амра шынкаԥхаз абар, иацырцырит ацәыкәбар. Амахә снасыр иақәаҵар, иалшоит амахә иахьыкәар. Оо, ацәыкәбар, ацәыкәбар, исҭахын еиҭах узбар. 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 Исҭахын еиҭах узбар. Абриоуп Сандрои сареи иахьа ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ибжьамыжькәа шәахәаԥшла иазхаша, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ҳазку, аинтерес зоу, хәыҷки дуки шәыздызыԥхьало Ақәыԥшра астудиа Таим! Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Абзиараз!